Hola de nuevo. Tuvimos bastantes problemas técnicos con la transmisión en vivo, con la clase grabada también. Así que decidimos, ya que estábamos en la oficina con todo listo, volver a grabar y les voy a dejar la clase completa para volver a hacer el vivo de preguntas y respuestas este próximo viernes o sábado. Les voy a avisar por el mailing para que puedan tener tiempo de ver la clase grabada y además anotar dudas, preguntas y demás para que hagamos el vivo de las preguntas y respuestas. Les comparto la presentación ahora. Ahí estamos. Que en el video que subimos salió cortado, quedó en la mitad. Vamos a empezar de nuevo, algunos ya lo vieron al anterior, otros no, así es que los que ya lo vieron pueden adelantar esta parte que va a ser aburrida escucharla de nuevo. Hoy vamos a hablar de bruxismo, de relajación muscular inducida para el tratamiento integral del bruxismo. Para los que no me conocen, yo soy Alicia Brizuela, nací hace no importa cuánto en San Juan, el video anterior sí lo confesé. San Juan es una ciudad chiquitita que está pegada a la cordillera, al noroeste de la Argentina, donde queda el Valle de la Luna, que es un patrimonio de la humanidad. Son fósiles de dinosaurios y formas volcánicas, que esa fotografía la saqué yo. Me gusta mucho la fotografía, además de la armonización orofacial. Mi carrera universitaria la hice en Mendoza, que está muy cerquita, también al pie de la cordillera. Es otra ciudad de Argentina que se caracteriza mucho también por sus viñedos. Esa es mi facultad. Ese fue el día de mi recibida, que fue el 3 de marzo cumplimos 15 años de recibida junto con Pablito Turn, que sale ahí conmigo todos bañados de violeta. Un grupo divino el de mi facultad. Luego me fui a estudiar a Buenos Aires y en Buenos Aires hice el primer curso que se dio en Argentina para odontólogos de lo que en su momento se llamaba implante labial odontológico, que con el tiempo devino en muchos nombres hasta que hoy llegamos a algo muchísimo más amplio y abarcativo, que es la armonización orofacial. Después de terminar ese curso en el año 2007, yo me sentí la oveja negra. Mis compañeros de la facultad me decían, vos vas a terminar presa, vas a terminar, no sé, como la Rímolo. Para los que no saben quién es la Rímolo, es un personaje que hacía, creo que, tratamientos de adelgazamiento con preparados magistrales y no sé si había terminado el secundario, que actualmente, si no me equivoco, está presa. Esos chistes me hacían. Por suerte, esto se fue tornando cada vez más serio. Nos encontramos varias ovejas negras en este rebaño y pudimos hacer varios grupos sobre educación de la armonización orofacial, que en aquel momento era escultura labial o estética labial y facial. Muchos colegas de todo el mundo prácticamente y logramos formar el servicio de estética bucodental en el Hospital de Clínicas, en el cual estuve a cargo de ese servicio durante 2013 y 2014. Luego de ese grupo donde estuve mucho tiempo, decidí abrirme porque la propuesta de ese grupo era muy teórica y con poca práctica. Y tratamos de hacer una propuesta innovadora con más práctica, que aún así a la gente le resultaba poco. En 2014 también tuve la oportunidad de viajar a Londres. Esas dos fotos del Big Ben y del Tower Bridge las saqué yo. Y me fui a estudiar con Bob Cana, que es un genio de la estética facial. Él tiene una técnica patentada de labios que se llama Hard Lips, que fue lo que fui a aprender con él. Y seguimos en contacto, la verdad que es súper agradable, excelente. Si tienen oportunidad, síganlo en las redes y si pueden hacer un curso con él, mucho mejor. En el 2014 también me invitaron a participar del primer congreso que se hizo en Brasil de toxina y rellenos.
en el cual presenté un teórico sobre plasma rico en plaquetas y a partir de ahí salió la publicación del libro donde cada conferencista hizo el capítulo sobre su tema de exposición. Salió un año después ese libro y pude donar a la facultad, a la biblioteca de mi facultad, un ejemplar, así es que los que están en Mendoza pueden ir a darle una miradita. Después de eso, por cuestiones personales y familiares, dejé la docencia hasta que a finales de 2017 la doctora Jessica Morsoleto, que fue alumna mía hace mucho, mucho tiempo, me invitó a dar un curso post-congreso después del primer Bolivia Aesthetic, que fue un mega congreso que se hizo en Cochabamba, que estuvo increíble. Y ahí, después de 2 días intensos, imagínense que el segundo día yo arranqué 8 de la mañana con el curso y terminé 11 de la noche, un poquito cebada, un poquito manija, como se dice acá, pero nada, me sirvió para darme cuenta que no estaba haciendo lo que me apasiona. Ese fue el grupo, fueron 15 doctores, médicos y odontólogos, la verdad que la pasamos bárbaro, estuvimos 2 días intensísimos, atendiendo pacientes y atendiéndonos entre nosotros, como podrán ver en algunas caritas por ahí. A partir de ahí dije, bueno, quiero volver a la docencia y lo hice a mi manera. Lo hice en mi clínica con grupos reducidos, muy reducidos. Como verán, estos fueron los grupos del año pasado, donde hicimos mucha, mucha, mucha práctica en cursos cortitos. Después de esto, me di cuenta que el curso corto no es suficiente, que siguen quedando dudas, que siguen quedando baches y cosas por saber. Así es que este año la propuesta fue un curso de larga duración, que por suerte lo pudimos implementar en Buenos Aires y en el Círculo de Catamarca, donde tenemos 3 grupos. En total son 42 alumnos con los que ya vamos para la semana que viene por la tercera clase. Pronto igual vamos a sumar algunas ciudades y algunos cursos cortos como para especializar, para mejorar o para actualizar a aquellos profesionales que ya están en el tema. Pero realmente la diplomatura con 9 sesiones y evaluación tiene otro enfoque, algo mucho más integral y más completo. Y la verdad estamos todos muy contentos con eso. Dentro de la armonización orofacial, lo que vamos a ver hoy es el tratamiento del bruxismo. ¿Quién no habló en su vida de bruxismo? ¿Quién no vio algo de bruxismo? La verdad que es una patología que nos toca de cerca día a día y lo vemos en todos los pacientes, incluso en muchos que ni siquiera saben que lo padecen. ¿Cómo se manifiesta principalmente el bruxismo? Con dolores. Dolor en el oído, en la mandíbula, en la cabeza, tensión de los músculos. Y los pacientes que bruxan, muchas veces, como les decía, no saben que bruxan, salvo que tengan un tipo de bruxismo que hace mucho, mucho ruido en la noche y la familia o la pareja de esa persona se queja. Es como el ronquido, siempre alguien se queja. Para que veamos algo un poquito más dental, digamos, estos son los signos que podemos ver en una persona que bruxa. El bruxismo es una parafunción, ¿sí? Donde el desgaste dentario se hace muy evidente y también por el exceso de presión en los cuellos, la gingiva se retrae, se expone el cemento y puede haber incluso sensibilidad dental. Estos son 2 signos muy clásicos del bruxismo. El bruxismo puede ser diurno o nocturno, siendo el diurno mucho más de mejor pronóstico porque el paciente lo puede identificar y puede hacerlo consciente para dejar de apretar los dientes. El nocturno no se puede. También hay 2 tipos de bruxismo. Uno que es el que yo les decía que hace ruido, que es con movimientos anteroposteriores y o laterales, donde el desgaste se hace irregular, ¿sí? Como se ven en la imagen de la izquierda. Es como les digo, el que hace ruido, el más evidente, el que genera un desgaste mucho más rápido de las piezas dentarias. Y también tenemos el otro que es un poquito menos evidente, que es
el bruxismo donde el paciente solamente presiona los dientes superiores contra los inferiores, hace un movimiento en vertical. Los músculos involucrados son, obviamente, los elevadores mandibulares. El principal músculo elevador de la mandíbula es el macetero, que todos lo conocemos, del que vamos a ver esta animación. El macetero se inserta en la cara externa de la mandíbula a nivel del gonion y en el arco cigomático, la cara interna del arco cigomático. Su función, como dijimos, es elevar la mandíbula. Es un músculo ancho y corto que tiende a la hipertrofia, a la hiperfunción en la parafunción, digamos, ¿sí? Hace el cierre mandibular básicamente y es un músculo que trabaja permanentemente porque es con el músculo que masticamos. A su vez, tiene otro agonista interno, que es el pterigoideo interno, el cual no lo vamos a ver ahora porque no es un músculo que podamos tratar con toxina botulínica. Hay otro músculo involucrado también en el cierre de la mandíbula, que es el músculo temporal, que se inserta en la fosa temporal y en la apófisis coronoides. Ese es el que está en verde. Y acá vamos a ver en la animación cómo se comporta el temporal. El temporal, al contraerse, es agonista del macetero y eleva, como vemos en la animación, la mandíbula. Por eso muchas veces los pacientes refieren el dolor en la cabeza. El tema del bruxismo también podemos detectarlo, además de en los dientes, por la distancia bigoníaca de nuestros pacientes. Miren en estas fotos cómo estas mujeres tienen súper aumentada la porción, o sea, el ángulo goníaco por la hipertrofia del macetero. Estos son maceteros que están haciendo un trabajo extra. Para que se den una idea, es como un físico-culturista, un macetero, imagínense un Arnold Schwarzenegger, todo trabado y marcado, porque tiene exceso de estímulo, ¿sí? Exceso de trabajo. El tratamiento clásico del bruxismo son las placas de relajación o sí, básicamente de relajación se llaman, donde tenemos planos de desoclusión y demás que son bárbaras, pero aún así tenemos pacientes que vienen al poquito tiempo con la placa partida, con la placa gastada. Estas plaquitas con todos los detalles, todas bonitas, son del laboratorio con el que yo trabajo, con Belén Capato, que es una genia, que me hace de los colores que piden mis pacientes, con estrellitas, con todo. Pero muchas veces no es suficiente la placa. Además, en el tratamiento integral del bruxismo tendríamos que incluir la higiene del sueño, algunos medicamentos, meditación, ejercicio, terapia psicológica, porque la verdad que no se conoce la causa exacta del bruxismo, pero todas estas cosas contribuyen. Nuestra parte, nuestro granito de arena en el tratamiento del bruxismo, en la armonización orofacial, es la relajación muscular inducida. ¿Cómo la vamos a lograr? Con toxina botulínica. La toxina botulínica, como todos sabemos, es producida por el Clostridium botulinum, purificada y aislada, llevada a estas distintas marcas, que son distintas cepas, ¿sí? Tenemos Xiomin, que es de Merck, Botox, que es de Allergan, y Dysport, que es de Galderma. Estas son las tres marcas serias, reconocidas y aprobadas por ANMAT que podemos conseguir en Argentina. También están aprobadas por la FDA y por la Comunidad Europea. Son marcas súper seguras, son muy buenas toxinas las tres. El efecto que causa la toxina en el músculo es la inhibición de la transmisión del impulso nervioso. La toxina impide que se libere el neurotransmisor a la unión neuromotora, haciendo que el músculo no se contraiga, produciendo una relajación del músculo. En este videito les muestro cómo hacemos la reconstitución de la toxina. La toxina viene como un liofilizado
todas, independientemente de la marca. Y se activan de esta forma. Este videito lo grabamos en una de las clases de la diplomatura. Primero chequeamos en nuestra jeringa que funcione. Le colocamos una aguja de gran calibre, esta es una 21G. Vamos a extraer solución fisiológica estéril, inyectable, ¿sí? Y vamos a medir en nuestra jeringa 2 centímetros cúbicos, 2 mililitros, tratando de que no queden burbujitas de aire. Enrasamos en el 2 y reservamos. Abrimos la toxina, que siempre viene la caja sellada. Xeomin tiene la particularidad de no necesitar cadena de frío. Las otras dos toxinas sí necesitan transporte y almacenamiento en frío. Y el aspecto de Xeomin es como unos terroncitos de azúcar chiquititos en el fondo del vial. Retiramos la tapa sellada del vial, que viene al vacío. Y lo que tenemos que observar es una ventanita que tiene el tapón de goma del vial, hacia donde tenemos que ingresar con la aguja a 45 grados para pegarnos a la pared de vidrio del frasquito. Así hacemos que la solución fisiológica con el vacío sea absorbida por el tubo y que no caiga directamente sobre la toxina. Necesitamos que sea mucho más suave el tránsito por la pared del tubito. Una vez que colocamos la solución fisiológica, lo agitamos de esta manera, con cariño, con amor, para terminar de hacer la reconstitución de la toxina. Esta toxina en particular es la que más podemos mover. Las otras es preferible no agitar tanto. La técnica de aplicación que vamos a utilizar es, dependiendo si mi paciente tiene el macetero hipertrofiado, ¿sí? Como las pacientes que les mostré primero, que tienen muy grande el macetero, muy aumentada la distancia bigoníaca. En esos pacientes los vamos a ver enseguida. Esto es un paciente que tiene mucha fuerza en el macetero, pero que no tiene hipertrofia. Si mi paciente no tiene hipertrofia, vamos a colocar una sola punción de 0,2 a 0,35 mililitros, que serían 5 a 15 unidades. ¿Dónde lo vamos a colocar? En el centro de un cuadrado que está delimitado por el borde anterior del macetero, el borde posterior del macetero, que son muy fáciles de ubicar. Le pedimos a nuestro paciente que muerda fuerte y lo podemos palpar. La parte inferior de ese cuadradito es el borde mandibular y la parte superior va de la comisura, una línea imaginaria que trazamos desde la comisura hasta la implantación inferior de la oreja. Hay algunos autores que ponen el tragus, pero preferimos hacerlo desde la implantación inferior de la oreja para evitar 100% el tránsito del nervio facial y la arteria facial, evitando algún accidente. Entonces, colocamos intramuscular en el centro de ese cuadradito una puntura donde descargamos 0,2 a 0,35 mililitros. Con eso, de cada lado obviamente, tenemos nuestro paciente tratado. En 3 a 6 meses ese efecto va a durar. Ahora, si nuestro paciente viene con hipertrofia, la localización es exactamente la misma, pero en vez de hacer un punto central, vamos a distribuir 3 puntos de la misma dosis. Vamos a colocar 0,2 a 0,35, que son 5 a 15 unidades, en 3 puntitos separados, como se ve en el dibujo, lo más próximo posible, para poder darle
relajación a ese músculo que además de hiperfunción tiene hipertrofia. Además de este músculo que habíamos visto, que era el macetero, teníamos, ¿se acuerdan?, el temporal. El temporal es muy fácil de palpar también. Pedimos al paciente que muerda fuerte y hay temporales que hasta tienen hipertrofia, ¿sí?, que se siente muchísimo cómo se activan al elevar la mandíbula. En el temporal vamos a hacer 3 punciones intramusculares. Es un músculo mucho menos gordito, menos denso que el macetero, así es que la punción va a ser con menos milímetros de profundidad. Y vamos a colocar en cada puntito 0,05 a 0,1 mililitro, que serían 2,5 a 5 unidades en cada uno de los puntos. Esos puntos en general están dentro del cuero cabelludo, así que la recomendación es desinfectar bien la parte del cuero cabelludo, de la piel del cuero cabelludo, para no introducir ningún tipo de bacteria al incluir la aguja en la piel. Eso sería prácticamente todo lo que tenemos que ver de tratamiento de bruxismo. ¿La toxina botulínica por sí sola trata el bruxismo? Obviamente no. La placa está indicada, la higiene del sueño está indicada, el yoga está indicado, la terapia psicológica está indicada. Todo suma. Pero a efectos prácticos, una placa de relajación y toxina botulínica dan muy buenos resultados. La placa sola da buen resultado, pero hasta ahí. La toxina sola da buen resultado, pero hasta ahí. Con esto, toxina más placa de relajación, nos garantizamos que mi paciente no va a romper restauraciones, no me va a aflojar coronas, no me va a aflojar implantes, no me va a despegar brackets, no me va a sacar las restauraciones de clase 5. Tenemos casi garantizado todo esto. Además, la ventaja con la toxina cuando tenemos pacientes con hipertrofia, como vemos en este caso, es que con las sucesivas aplicaciones la hipertrofia va desapareciendo y se afina el rostro. Se afina el rostro dando, sobre todo en las mujeres, un aspecto mucho más femenino, porque la distancia bigoníaca disminuye. Otro caso, que también hay una gran disminución del ancho bigoníaco. Otro caso más, en este caso no es tan evidente, pero se ve cómo mejoró. Otro caso que quedó fantástico. Y eso sería todo de bruxismo. Les dejo las vías de contacto, que es nuestro mail, info@armonizacionorofacial.com, nuestra web, que es armonizacionorofacial.com, el WhatsApp, que es desde el exterior, más 54 9 11 3 888 9401, donde pueden hacer todas sus consultas. Y también nos pueden seguir en Instagram como Armonización Orofacial Argentina. Esto lo cambiamos, antes era así, pero ahora es Armonización Orofacial Argentina. Me tengo que poner a cambiar esta gráfica. Espero que se haya grabado todo ahora. De todos modos, lo vamos a chequear, lo vamos a volver a subir y